Bhí me sé buintú just an Ceathrú Póilí an siopa Lórann sa Cultúrlann ó bhí mé I dhéaghair a bhag nóhhair. Mar me sé Gaeilge don Órla Nig Oirc agus mar sin de bhí orm sa freasáil an Chultúrlann go minic le leorthaí gramarí agus leorthaí litríochta a cheannach le Cultúrlann na scriobaí a dhéanamh. Nuair a thu mé chun na Ollscoil scéal an difriúil a bhí a gceist le leorthaí a cheannach den sin. Chud san an nuair a bhí orine teachtar leor a cinneoigen an amtaí bhí sinnta deachar teachtar de bhrí go sé Ollscoil. Agus bhí sinnta deachar teachtar chud leorthaí in san Órla ag Ollscoil na Banríona. Mar sin de thachraí an Ceathrú Póilí le díalach leor a chur bunda na mhic agus na léinn a bhí ag le céim Gaeilge a dhéanamh ar an Ollscoil. Agus ar bhhair sin thachraí le teachtasteach tháinig an Cultúrlann isteach agus siad chuid leor a bhí ar an chláir den bhliain sin den na mhic ar fad a bhí ag den Gaeilge. Agus ar bhhair sin fuairmuid chuid leacaiste chomh rud a bhí de aisteil agus mu dinne an ar mhic agus léinn bachta. So agus mé ag obair mar ifigach óige chomh in sa Cultúrlann. Dús muid chud san leorthaí de foilsitheoirí a bhí ar fáil in sa siopa leor a dhéann le chuidí linn script a scríobh agus scialtaí a chur bunda na foilsitheoirí a bhí ag freasáil ar na rangan na drámaíochta chomh. Riime sé seo chud mhaith an am agus mé ag obair mar stúrthóir drámaíochta chomh in sa Cultúrlann. Agus chomh le sin chuirmuid béim agus brú ar teismóthaí agus ar foilsitheoirí le freasáil ar an siopa leor le leorthaí ceannach sa Gaeilge. So dóibh go raibh teacht ar na foilsitheoirí ar an teanga sa bhála agus chuirmuid béim nachbag ar an léitheoireacht agus an chuidí thugann sé sin de foilsitheoirí a ag fólam trí bhán na Gaeilge sa bhála agus tíobh muid an trommaranga. Drahinn gur bheith a sinnta deachar leor a réniu ach drahinn gur bheith beidir an béalbacht nó le sinna gaithí na scialtaí leor is fáilim de bhrí ghfuil sin ag grammar.